gonna tell you about God's little acre. Fare ye well, fare ye well. Seeds of love are planted on God's little acre. Fare ye well, fare ye well. Oh, the men they worked and they prayed to their maker. Fare ye well, fare ye well. Eat a crop of gold they would be partaker. Fare ye well, fare ye well. Digging in the moonlight, digging in the sun, digging in the ground till the digging was done. Come over to God's little acre, come over to God's little acre, come over to God's little acre, come back home. If you got trouble, don't pay no mind. Fare ye well, fare ye well. Everybody got another kind. Fare ye well, fare ye well. Digging in the moonlight, digging in the sun, digging in the ground till the digging was done. Come over to God's little acre, come over to God's little acre, come over to God's little acre, come back home, come back home, come back home. Misère de misère, manquait plus que ça. Ah, il a fallu que cette saloperie de talus s'ébouche juste quand on atteignait le fond. Ça, c'est un monde. Dis, père, je commence à en avoir assez de creuser ce trou. Si on en faisait un nouveau. Pourquoi faire? Et pourquoi tu demandes pourquoi faire? On pioche celui-là depuis plus de 2 mois déjà, père. Sans jamais rien dégoter, sauf des cailloux et du sable. Tant pis, je creuse cette terre-là depuis près de 15 ans, et jamais j'abandonnerai, même s'il me faut 20 ans de plus. Ah, mes enfants, vous avez pas la patience que j'ai acquise. À quoi sert la patience? Ce qu'il faut, c'est un devin. Encore toutes ces histoires de superstition. Et vous ne causez jamais que de magie et de sorcières et de trucs pareils. Tout ça, les enfants, c'est de la superstition. Tenez, regardez-moi. Je suis scientifique. Si t'es si scientifique, père, pourquoi est-ce que t'achètes pas une machine qui creuserait pour nous? Une machine, ça coûte cher, j'ai pas d'argent à foutre en l'air. Où tu vas, fiston? J'ai terminé pour aujourd'hui. Je vais me laver et je descends en ville. De cette façon-là, tu seras jamais riche? Non, père. Non, je tiens pas à être riche. J'ai bien le temps. Ce gosse-là m'inquiète. Qu'est-ce qui l'attire en ville? Oh, rien de particulier. Tout ce qui porte des jupons. Il connaît rien aux femmes, elle risque de lui faire du mal. Et j'ai peur qu'il s'en aperçoive trop tard, le pauvre gosse. Hé! Vous devez avoir soif, je vous apporte à boire. Ah! Bonne idée. Ma chère belle-fille, je te remercie. Pour dîner, qu'est-ce qu'il y a de bon, chérie? Pareil qu'hier, Buck, des pommes de terre et du lard. J'ai des envies de poulet rôti. Quand un homme a une femme comme Griselda, c'est une drôle d'idée que j'ai jamais pensé qu'à manger ou qu'à boire. Cessez de le taquiner, Tai-Tai. Si le bon Dieu a jugé bon de mettre une beauté telle que toi chez nous, je pense que j'ai bien le droit de la contempler tout mon souffle. Fiston, tu connais pas la chance que t'as. Ah, tu parles. J'ai une femme qui ne m'aime pas. C'est malheureux de voir deux tourtereaux se chamailler. Jamais je ne discute avec Buck. Non, elle me cause plus jamais. Elle aime mieux rêver du beau Will Thompson. Si toi aussi t'en causais moins, probablement que je n'y penserai plus. Il suffit que Will lève le petit doigt et t'as couru illico. Continue pas comme ça, Buck, ou bien un beau matin, moi je serai parti et toi tu resteras tout seul. Alors tu plaisantes, Griselda.
Dis à Buck que tu plaisantes. Vous demandez-lui de ne plus me parler de Will Thompson. Bonjour, plutôt. Bien le bonjour, Mme Griselda. Tiens, oh, salut, Charlie. Qui est mignon. Ah, il ferait bien dans une crèche. Où est ta taille? Il est au fond du grand trou, là-bas. Merci. Quelle chaleur, mes agneaux. Oh, ta taille. Oh, ta taille. Ta taille. Ta taille. Ta taille. Eh ben, ta taille, mais dans quel trou vous êtes? Par ici, plutôt. C'est un drôle d'accueil pour un voisin. Et aujourd'hui, comment ça gaze? Vous avez trouvé quelque chose? Non, non, rien de plus, bonhomme. Mais ça va pas tarder. Je le sens. Je le sens dans mes os. Ah, moi aussi, oui. Et qu'est-ce que vous espérez d'en trouver? Oh, tu viens nous voir ici depuis 1 an. Tu me regardes faire des trous et tu ne sais pas pourquoi je pioche. Je crois que vous essayez de trouver de l'eau. De l'eau! Plutôt, tu crois? Tu penses que je suis aussi bête que ça? Je pioche pour de l'or. De l'or? Dans l'état de Géorgie? Bien sûr, de l'or jaune, de l'or pur. Tiens, des barres grandes comme ça, tiens. Des milliers de pièces. Non, sans blague. Oui, en or les bols, en or les plats, les cuillères, en or les fourchettes, en or toute la vaisselle. Tout l'or enfoui là, je saurais plus où le mettre. Vous l'avez vu, sans blague? Mais oui, presque. Où ça? J'en sais rien au juste, mais... On l'a pas encore trouvé, mais... Il est là. Il est là. Mon grand-père me l'a affirmé. Il me l'a légué le jour où il est mort. Mais... il s'est peut-être bien trompé, votre aïeul. Tu vas dire peut-être que grand-père était un menteur? Mais non, mais j'ai pas dit ça, moi. Parce que s'il y a une chose que je déteste, c'est le mensonge. Oui, ben vous en avez toujours pas trouvé de l'or. Ah, si vous dénichiez un albinos, ça serait pas pareil. Paraît qu'un homme a moins de chances de trouver de l'or dans sa terre qu'une aiguille dans le foin. Sauf si un albinos lui apporte la chance. Un quoi? Un albinos. Par tous les diables de l'enfer, qu'est-ce que c'est que ça plutôt? Ben quoi, c'est un homme qui est blanc. Aussi blanc que de la chaux ou une balle de coton. Des pieds à la tête, blanc de peau, blanc de cheveux aussi. Ah, si vous en aviez un, ça serait batte. Non, plutôt. Moi, je suis un scientifique. Je tiens pas à avoir affaire avec tous tes sorciers. Mais il ne s'agit pas de sorciers, Tataï, d'albinos, seulement d'albinos. Ils possèdent une sorte de pouvoir. Leur œil voit clair à travers le sol, comme s'il était transparent. Ça, c'est scientifique. Ben, oui. T'as su me convaincre. Oui, tu m'as convaincu. Mais où il y en a? Et où voulez-vous qu'on le trouve si c'est pas près du marais, voyons? Allons-y, dépêchons-nous.
Un authentique albinos? Aussi vrai que je te vois. Et il sera facile à attraper? Oui, oui, t'inquiète pas de ça. Si on craint de le voir s'échapper, on le ligotera. Eh, je vous rappelle que cet albinos, c'est un citoyen et il vote. Si vous tenez le bonhomme, faites attention de ne rien faire d'illégal. Ou bien alors, me mettez pas dans le coup. Car en ma qualité de futur shérif du comté... Et comme taille, comment est-il? Mais c'est pas tellement sa taille qui compte, c'est sa blancheur avant tout. Cet homme a le sang blanc, la prunelle de ses yeux est blanche. Mon Dieu, cet albinos, je l'aurai coûte que coûte, même si je dois y laisser ma peau. Buck, cours à la maison et prépare l'auto pour une expédition. Et vérifie si les pneus sont gonflés à bloc et fais le plein d'essence. On en a bien pour 10 heures aller-retour. Oui, papa. Plutôt, je te remercie bien pour le renseignement scientifique que tu m'as donné au sujet de l'albinos. Je commençais à être fatigué de creuser par une telle chaleur. Je te suis vraiment bien reconnaissant d'être passé aujourd'hui. Ça oui. Tu parles d'une affaire, je pensais pas qu'un albinos saurait me montrer l'endroit où l'or est enterré. L'homme blanc saura bien nous le dire. Lui, il le sait. Mais bien sûr qu'il le sait, un albinos. Je parie qu'il peut trouver n'importe quoi. Tenez, il est bien capable de s'arrêter là, dans ce champ, hein, par exemple, de regarder à ses pieds à travers la terre et de voir tout l'or de votre grand-père. Où, là? N'importe où. Oh, Tataï! Mais qu'est-ce que vous fabriquez? C'est pas là que votre grand-père est enterré? C'est le petit arpent du bon Dieu. J'ai mis la croix ici et elle marque la place. Voilà 29 ans qu'elle est là. Sûrement qu'il a dû prendre racine. Le petit arpent du bon Dieu. Eh oui. Oui, en me mariant, j'ai promis au bon Dieu de lui consacrer ce sang-là. Ça fait que tout ce que j'y récolte est à lui. Coton, orge et tout le reste. Mais alors, si cette terre est sacrée, pourquoi en retirez-vous la croix? À cause d'une idée qui m'est venue. J'ai toujours refusé de creuser un trou dans le petit arpent du bon Dieu. Mais suppose que l'albinos, comme t'as dit, arrive tout à l'heure dans ma ferme et montre cet endroit-là. Suppose que tout mon or soit enterré justement à cet endroit. Je me verrai obligé par ma conscience d'abandonner cette fortune au pasteur. Ou pire encore, peut-être bien que j'aurai pas le courage de lui donner. Et je suis pratiquant, ouais, mais jamais j'aurai ce courage. Oui. Mais alors, qu'allez-vous faire? Déménager le petit arpent du bon Dieu. Et je le mettrai là où il sera plus aussi en vue pour éloigner la tentation. Seigneur, mon Dieu, pardonnez-moi. J'ai déménagé votre terrain. J'étais forcé. Fallait bien que j'éloigne la tentation. Si jamais j'y avais trouvé de l'or, je crois bien que je vous aurais peut-être pas rendu votre or. Vous voudriez pas me voir aux prises avec la tentation, hein? Je désire pas du tout vous voler. Ah non, Seigneur. Je tiens à vous laisser la récolte de ce lopin de terre, miel ou fleurs, ou quoi que ce soit d'autre. Griselda, j'espère que t'as pensé à nous mettre au frais une pastèque bien mûre et juteuse. Ouais. Et là, voilà.
Venez. Allons à l'intérieur, nous allons manger une pastèque, ça va nous rafraîchir. Tu viens, Pluto? Oh, il est tard, Tataille. J'ai toute une bande d'électeurs à voir dans le coin et je veux m'assurer que je peux compter sur leur voix. Tu te tueras à la tâche avant d'être élu shérif, ça vaut pas le coup. Amène-toi. Tataille, écoutez-moi, j'ai quelque chose à vous demander depuis le temps que ça me turlupine. Allons, voyons, te gêne pas. Qu'est-ce que t'as à me demander, Pluto? Ben, c'est de votre fille qu'il s'agit. Et laquelle? Il y en a 3, aussi belles l'une que l'autre. L'orgueil de leur vieux père. C'est vrai qu'elles sont jolies. Hein. Plutôt Swint, c'est très amusant. Vos yeux, on dirait des graines de pastèque. Oh, Griselda. Je regrette, je peux pas m'en empêcher. Vos yeux noirs sont tout petits et votre visage est cramoisi. Alors, on dirait exactement une pastèque avec 2 graines. Alors, Pluto, tu parlais des filles. Il y a Rosamonde. Elle habite Peachtree Valley. C'est trop loin pour que tu songes à elle. Et en plus, elle est mariée à Will Thompson. Ensuite, il y a Griselda. Et elle est mariée aussi. Remarque, je me demande parfois si Buck est véritablement ce qu'il faut comme mari à une aussi belle fille que Griselda. Bien qu'il soit le fruit de ma chair et de mon sang. Alors, reste ma petite Benjamin, Darling Jill. Mais elle est trop jeune pour être courtisée. Non, je tiens pas à la courtiser. J'aimerais me marier avec elle. C'est vrai, plutôt. Tu blagues, non? Ah, je me couperais une main pour l'épouser. T'as dans le béguin pour elle, plutôt. Oh oui, je le dis, elle me plaît. Hein. Seulement, il y a une petite chose qui m'ennuie bien. Qu'est-ce que c'est? Paraît que... Oh, il y en a qui prétendent qu'elle s'amuse à aguicher les hommes. On le dit, quoi. Je suis bien content d'entendre dire ça. Darling Jill est la Benjamine de la famille. Ça prouve qu'elle est enfin une grande fille. Ça, elle l'est. Dommage que le bon Dieu, en faisant une femme comme Darling Jill, ignore lui-même qu'il va un peu fort. Hein? Et il devrait se rendre compte qu'il a fait une belle chose au lieu de continuer à l'embellir sans arrêt. Sans arrêt. Et regardez-la. T'en fais donc pas, plutôt. Darling Jill adore aguicher les hommes. C'est tout naturel. C'est de son âge à cette gosse. Une femme a le droit de chercher à s'amuser tant qu'elle n'est pas mariée, tiens. Il vaut mieux que ce soit aujourd'hui qu'après le mariage. Elle changera plutôt et t'auras le beau rôle de la satisfaire. Ses passions seront calmées et elle s'amusera plus avec personne à part toi. Papa, l'auto est prête. Pourquoi qu'on s'en va pas? Ben, il faut attendre Darling Jill. Ben, Darling Jill, il viendra pas tant que la voiture de Pluto ne sera pas dans le fossé. Il faut 10 heures de la faire, mon mari, il y a que ça qui compte. Nous faut l'albinos. Et que je revienne, je suis attendu en ville et j'irai. Fiston, ça me fait plaisir de t'entendre dire que tu veux te mettre à la besogne. On voit bien souvent dans ce monde des feignants qui attendent en dormant que le blé pousse tout seul. Dans notre maison, c'est pas le genre. Nous, il nous tarde d'être riches. Allez, saute dans l'auto. Plutôt, rends-moi un service, veux-tu? Oh, moi, quand je suis sans voiture, je peux rien faire. Darling Jill la ramènera à ta voiture, tu le sais bien. Une fois qu'elle sera là, j'aimerais que tu la conduises jusqu'à Peachtree Valley. Bah, et moi, papa. J'aimerais y aller aussi. Ça me dit rien, moi, de rester toute seule ici pendant que tout le monde est en balade. Tu resteras ici. J'irai, que ça te plaise ou non. Tu as envie de voir Will, avoue-le donc. Qu'est-ce que je viens de te dire, Buck? Si elle veut voir Will Thompson, elle devra me tuer d'abord. J'aimerais que tu restes, Griselda. Tu as le dîner à mettre au feu. Et sois là quand on reviendra. Dis à Darling Jill d'aller à Peachtree Valley
et de ramener Rosamonde et son mari à la ferme où elle est née. Je veux voir toute la famille au grand complet quand cet albinos dira où le grand-père a mis l'or. Il nous apportera la fortune. Je compte sur toi plutôt. Ah, je dis pas non si je dois bientôt devenir votre gendre, Tataï. Ça dépend pas de moi et ça dépend pas non plus de Darling Jill. Ça dépend de toi. Mets la voiture en route, Buck. Je ne pars que si elle promet de rester là. Je ne promets rien du tout. Allons, Buck. Voyons, sers-toi de ton charme. Essaie d'être gentil. Demande-lui de rester, t'en mourras pas. Je te demande de rester, Griselda. Tu me le demandes ou tu me l'ordonnes, Buck? Tu l'as entendu, allons. Il t'a demandé de rester. Qu'il le dise lui-même. Je te demande de rester. D'accord. Je resterai. En route, père. Tu penseras à dire à Darling Jill ce qu'elle doit faire. Pluto chérie. Hé, petit cochon de lait, viens ici. Oui, Darling Jill, j'arrive, Darling Jill, j'accours. Je suis là, mon trésor. Stop. Maintenant, ferme les yeux. Mais pourquoi que tu me demandes ça, voyons, Darling Jill? T'occupe pas, t'as qu'à obéir, tu entends? J'obéis. Hop, avance tout droit. Oh, lève le pied. C'est ça. Et tout droit. Jill, ton père a creusé plein de trous, il y en a partout, hein? T'inquiète pas, voyons, je veille sur toi. Allez, avance. Avance, petit cochon rose. Avance. Stop. À présent, tourne à gauche. À gauche, petit cochon de lait. Avance. À droite, à présent. Tu y es. Allez, avance. Tout droit. Est-ce que je peux jeter un petit coup d'œil? Ah, non, garde bien les yeux fermés. Et approche. Je suis par ici. C'est que je vois rien? Par ici. À gauche, à présent. Et à droite. Maintenant, va droit devant toi. Ah, ça, c'est pas moi, plutôt. C'est la pompe. Ah oui, c'est la pompe. On pogne la pompe et envoie-moi de l'eau fraîche. Oh, c'est délicieux. C'est rafraîchissant. Et ça te coule sur tout le corps, Darling Jill. Oui. Oh, Jill, darling, bon sang. Oh, bon sang. Gilles, si encore je savais ce que je fais dans ce bled-là. C'est seulement pas à l'état où je me présente aux élections et encore moins le comté. Et j'ai chaud.
Ah, écoute, darling Jill. Oh, darling Jill. Oh, non, donne-moi ma clé. Non, attends, non. Darling Jill, attends. Non, mais c'est pas un endroit pour mettre ma clé de voiture, je t'en prie, rends-la-moi. Darling Jill. Je n'entends Will nulle part. Retournons, j'ai mes électeurs à voir. Ça m'étonne d'entendre personne. Quand Will se trouve quelque part, je te jure que ça se sait tout de suite. Suis-moi plutôt. Rosamond, mais qu'est-ce qui t'arrive, ma petite sœur? Oh, Jill, darling Jill. Oh, je m'attendais pas à te voir. T'as des ennuis? Je suis bien contente que tu sois là. J'ai cru que j'allais mourir. J'avais l'impression d'être folle. Mais qu'est-ce que Will t'a fait? Où est-il? Oh, bonjour plutôt. Je suis bien contente que tu sois venue aussi. Attends, je vais débarrasser cette chaise. Comme ça, tu pourras t'asseoir. Oui, et il faut que je m'en aille, je peux pas rester davantage. Boucle-la, assieds-toi. Maintenant, Rosamond, raconte-moi ce qui est arrivé. Tu peux parler devant plutôt, ce petit cochon de lait. Où est Will? Ben, il a pas dessoulé de la semaine. Il pense qu'à boire. Oh, c'est pas tellement ça qui m'ennuie. C'est qu'il veut plus rester avec moi à la maison. Il dort toute la journée et il sort le soir. Il est pour rien, c'est la filature. On a débauché tous les gars depuis 6 mois. Alors il a rien à faire de la journée. Mais tu ne crois pas qu'elle rouvrira un jour? Oh, je crains que non. On dit qu'il n'y a plus de quoi payer les ouvriers. On l'a mise en faillite. Et toute la ville est en faillite comme elle. Vois-tu, on devrait plier bagages pour de bon et ficher le camp, tous les ouvriers. Seulement reste, c'est qu'ils sont tous prêts à faire ce que fera Will. Il refuse de partir. Il dit qu'il réussira à rouvrir la filature bientôt. Oh, Dieu sait de quelle façon. Je suis bien contente d'être venue. Papa veut que toi et Will vous reveniez à la maison pour l'aider à piocher. Il est certain de trouver l'emplacement de l'or de grand-père. Darling Jill, je suis certaine qu'il n'y a pas d'or. Mais écoute, si vraiment il y avait dû y en avoir, on le saurait depuis longtemps. Oh, faudrait que papa renonce à transformer ces terres en écumoires, qu'ils se mettent à cultiver du coton ou du blé ou bien des cacahuètes comme font tous les autres. Ah oui, je sais tout ça, mais cette fois, papa veut que Will et toi vous reveniez à la ferme. Will? Ah ben, jamais Will ne travaillera à la ferme. Il n'a rien d'un vrai paysan. Depuis le temps, papa doit le savoir. Puis d'ailleurs, je sais même pas si Will va revenir ce soir. Ben alors il nous reste plus qu'à l'attendre toute la nuit s'il le faut. Oh, c'est une magnifique idée. Il faudra passer la nuit ici? Mais ça sera pas si marrant que tu le crois, car moi je vais dormir avec Rosamond. Toi tu pourras étendre un matelas sur le carreau du palier. Darling Jill, tu es là? Lève-toi que je vois si t'as encore grandi. Ouais, le bébé est maintenant une femme belle comme une pêche sur une branche, toute prête à être mangée. Will, je t'en prie, ne dis pas de bêtises. On a un invité. Plutôt, qu'est-ce que tu deviens? T'as l'air plus en forme que jamais. Comment ça va, monsieur Thompson? À vous voir, on dirait bien que tout marche comme vous le voulez. Ah, c'est tout le contraire.
Où allez-vous? Vous étiez en train de faire la valise. Est-ce que c'est gentil de faire ça? Je vous prie de rester tous là et de me tenir compagnie. Que devient Griselda? Elle est toujours mariée. Tu sais, plutôt, c'est moi qui lui ai donné les premiers souliers à talons hauts qu'elle ait jamais portés. Ah, Will, ton lit est prêt. Pourquoi ne te couches-tu pas? Quand Griselda travaillait à la filature, qu'on la voyait marcher au milieu des ateliers, il n'y avait pas un gars qui pensait à bosser. Oh, je t'en prie, ne cause plus de tout ça. Tu sais, plutôt, Griselda et moi, on a manqué se marier. Mais elle m'a demandé d'aller en baver dans une ferme. Oh, j'ai pas voulu. Je suis un citadin, moi. Ce que j'aime, c'est entendre le sifflet 2 fois par jour nous appeler à l'usine. Voir ces gars et ces filles qui se dépêchent de franchir en courant le portail. Avec des rires et des cris. Le visage épanoui. Will, tu dois te mettre dans la tête une bonne fois pour toutes que cette filature ne rouvrira pas. Et que Griselda est mariée. Il n'y a rien à faire. Présent, couche-toi. Allez, partez. Laissez-moi faire. Maintenant, il est trop tard. Il est temps que tu dormes. J'ai pas sommeil. Au moins, repose-toi. Je vais éteindre. Tu seras mieux dans le noir. Félix. Oui, monsieur. Et mon albinos. Il dort comme un bébé, monsieur Tai Tai. Bonjour, David. T'as bien dormi? Mais où je suis? Avec des amis de thé. Ben vrai, on a eu du mal, bien du mal à te dénicher. Aussi, on espère tous que... On espère que t'es content. Oh, mais j'ai faim. T'auras de quoi manger, mais pas maintenant. D'abord, toi, t'as du boulot. Quel genre de boulot? Oh, c'est rien du tout. Tu tiens ça. Ça, une branche de saule, tu vois? Tiens là, tu tires bien. T'écartes ça. Jusqu'à ce que, de force, elle t'attire. Scientifiquement. Jusqu'à l'endroit précis où notre or se trouve caché. De l'or? Vous cherchez votre or? Et pourquoi crois-tu qu'on est venu te chercher dans ces fonds marécageux si ce n'est pour l'or? Ça, j'en sais rien. T'es un authentique albinos, non? Oui, un véritable. Mais à quoi ça peut servir un albinos? Sinon pour chercher de l'or. J'en trouverai pas. Pourquoi donc? Je connais rien à ça. Tu connais rien à ça? Tu dis que t'es un albinos et tu sais pas trouver de l'or, tu n'es qu'un C'est taille. Allons, écoute-moi, toi. Si tu ignores comment trouver de l'or, vaut mieux que t'essaies d'apprendre tout de suite, ou tous ceux qui demeurent à la ferme se fâcheront, car on n'aura rien à manger cet hiver. Mais si j'en sais rien, j'en sais rien. Je me suis mis en colère, j'ai eu tort. Mais je m'escrime à chercher de l'or depuis 15 années
Et cet or, j'y renoncerai jamais. Alors, qu'est-ce qu'il faut que je fasse? Bon, je vais te montrer, là. Regarde un peu. Tiens. Tu tiens cette baguette de saule. Tu la tiens comme ça. Tu retournes tes poignets. Et ça. Tu tends la baguette devant toi. Là. Voilà. Ça y est, ça y est. Félix ouvre la porte de la grange. Laissez-le passer. Laisse-toi conduire. La baguette attire vers l'or. Laissez passer David. Laissez-le passer. Ça y est, vas-y David. T'es un bon petit gars. Il s'est trouvé de l'or. Je vais trouver l'or de mon grand-père. Je peux plus attendre. Il me le faut. Vas-y, petit. Laisse-toi conduire. Suis la baguette. C'est là qu'est l'or de mon grand-père. Vas-y, David. Continue. Laisse-toi guider. Cherche. Cherche. Vas-y, David. Vas-y, David. Allons, cherche. Cherche. David, tu le trouveras. Cherche. Cherche. Tu vas le trouver. Allez, vas-y. Allez, stop! Vas-y, David, tu peux continuer. Suis bien ta baguette. Avance. Suis bien la baguette. Suis-la. Mon grand-père avait raison. L'or était bien caché là, au fond de la terre. C'est à pas le croire. Il se trouvait là, sous la maison. Depuis une centaine d'années. Si longtemps que personne n'a connu ce temps-là. Et aujourd'hui, je vais le voir. Le toucher. Caresser l'or. Le mordre si ça me plaît. Béni soit le Seigneur. Amen. Amen. Après l'amitié taille-taille, vous vous occuperez d'entretenir la ferme, hein? Attends une minute, attends. Ce serait trop de malchance. C'est à Dieu ce coin de terre. Et il serait à lui, là? Non, Buck, non. Je peux pas dire que c'est à lui. Une minute avant que David ait trouvé l'or, je me suis senti inspiré. Tout d'un coup, j'ai décidé de déménager le petit arpent du bon Dieu. Il était moins une, ça je peux le dire. Où est-il à présent? Le Seigneur me l'a pas encore dit. Ben, il devrait se grouiller. Buck, veux-tu ne pas blasphémer? Le Seigneur et ton père sont vieux jeux, tous les deux. Ils ont besoin de réfléchir. Seigneur, je cherche pas à vous rouler, je vous le jure. Mais par cette chaleur intenable et par cette sécheresse, je crois que vous aimerez que votre terrain se trouve au frais. Ah, et si ça vous contrarie,
Si vous désapprouvez ce que je fais, Seigneur, eh ben manifestez votre colère et foudroyez-moi un instant. Merci, Seigneur. Soyez bénis. Amen. Salut, Harry. Salut, Will. Qu'est-ce qui est venu chez toi en auto, Will? La sœur de ma femme. Qu'est-ce qu'elle venait faire? Seulement une visite. Elle venait pas te chercher par hasard, Will? Je vous ai promis à tous de ne pas quitter Peachtree Valley avant qu'on ne rouvre la filature de coton, n'est-ce pas? Oui, je sais, mais ça vous est facile à Rosamond et à toi de vous tirer. Vous êtes que tous les deux. Nous, on a presque tous des enfants. Et on n'a pas l'argent pour déménager, trouver du boulot et des logements ailleurs. Ne le dis pas, je le sais bien, Harry. Je sais que tu le sais, Will, mais pendant qu'ils t'attendaient, les copains étaient inquiets. Bonsoir, Will. Salut, les gars. Quand va-t-on ouvrir la filature? Je vais m'en occuper ce soir. Il nous laissera pas tomber, les gars. Il restera avec nous. Il vient de me le répéter. Claude! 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 Où es-tu, Claude? Hé, Claude! C'est toi, Will Thompson. Et où que ce soit? Tu es encore sourd? Laisse-moi entrer! Pourquoi tu viens toujours par ici, Will? Laisse-moi entrer! Il n'y a rien ici qu'une filature de coton désaffectée. Qu'est-ce que tu cherches donc? Tu sais très bien ce que je veux, Claude. Je veux revoir le moment où les lumières feront de nouveau briller les fenêtres de l'usine. Ah, là est fini, la filature ne rouvrira jamais ses portes. Les broches sont encore garnies de coton. Les moteurs sont encore en état. Il suffit qu'un homme enclenche les commutateurs. Tu dis des sottises, Will. Rentre donc chez toi, si tu ne veux pas que ta femme aille te chercher au poste. Je suis pas à tes ordres. Je sais ce que j'ai à faire. Tu ferais mieux d'aller boire un verre. Allez, c'est moi qui le paie. On arrive chez nous plus tôt. Non, mais on est à peine à 3 kilomètres. Mais alors pourquoi que t'avances plus? Darling Jill, il faut que tu me donnes ta réponse tout de suite. Enlève-moi ces épingles. Tu veux? Oh, sacré bon sang, j'en ai assez. Il faut que je sache. Tu cries trop, tu vas réveiller Will et Rosamond. Mais j'entends de rien. Je ne crois pas que je sois prête à épouser qui que ce soit. Toi encore moins qu'un autre. Ça n'a pas d'importance. Je suis prêt. Oui, moi je suis prêt pour nous deux. Dis-moi oui et je t'épouse immédiatement. Car je suis prêt, moi. Je suis fou de toi, tu le sais bien. Sans blague. Tu as bien trop de ventre. Oh, écoute, Darling Jill, s'il n'y a que ça qui doive nous séparer... Tu sais plutôt, si tu n'avais pas un aussi gros ventre, on ne te nommerait pas shérif. Si tu ne devais pas devenir shérif, je crois que je ne t'aurais jamais regardé. Oui, sans blague. Darling Jill, tu crois que c'est gentil de me taquiner? C'est simple. Sous prétexte que je suis si fou de toi et que j'en deviens cinglé, tu t'étonneras pas si, un de ces jours, à force de supporter que tu me provoques ainsi, je t'attrape sous le bras, ma chérie, et Oui, bon, eh bien, je te crois. Oui, je te donnerai une fessée. Oui, une fessée. Oh, tu m'as flanqué la frousse. Sur le coup, j'ai cru que tu allais encore me dire une injure. Une de ces fessées.
Non, on a travaillé comme des forçats. On a creusé un trou de 6 mètres depuis ce matin. Jamais on a creusé aussi vite depuis 15 ans. Soyez la bienvenue, Rosamond. Oh, je suis contente de te voir. Ah, comme je suis fier que vous soyez venu célébrer notre réussite. Remontez, la Rosamonde. Bonjour, Rosamond. Salut, petite sœur. Bonjour, Beg, chaud. Griselda. Griselda. La famille est là. Ah, tu as trouvé notre or, en fin de compte. Bonjour, Will. Bonjour, Griselda. Ça fait longtemps qu'on s'est vu. Oui, bien longtemps. Je suis heureuse de toi. Non. On dirait vraiment que tu sors d'un catalogue. Ah, toi, t'as l'air de sortir de prison. T'as une de ces têtes. Ah oui, c'est vrai, t'as une drôle de tête. Il n'y a pas de raison, je comprends pas, j'ai pas changé. Toujours cossard. Toujours cossard. Ce qu'il faut surtout à Will, c'est de trouver à faire un vrai travail d'homme. Tu sais, Will, il n'y a encore rien de meilleur pour l'esprit et pour les muscles que de creuser la terre du Seigneur. Rosamond, entre dans la maison, t'aidera Griselda à faire le dîner. Ce pauvre Pluto qui est là, il va bientôt mourir de faim. Ah oui, c'est vrai que je la crève, oui, sans blague. Eh, viens Pluto, tu es le bienvenu. Il n'y a rien qui donne aussi faim à un bonhomme que d'avoir toute sa famille autour de lui. Oh bah dites donc, vous avez creusé un drôle de trou ce coup-là, hein? Et qu'est-ce que c'est que ça? Est-ce qu'il vote? Lui? Ouais. Ben, c'est l'homme tout blanc dont tu m'as parlé. Grand Dieu, plutôt. C'est l'albinos que tu m'as fait prendre dans le marécage. Il a trouvé votre or? Oui, comme 2 et 2 font bien 4. Eh, allez, rentre à la maison avec Rosamond. Tai, c'est une folie de faire ça. Creuser aussi près de la maison, elle va dégringoler dans le trou. Elle tombera pas. Ne crains rien, au fur et à mesure, on met des étais. Et puis si elle s'effondre, pas d'importance. Une fois qu'on aura l'or, on sera assez riche pour en construire une autre, 3 fois plus grande que celle-là. Qu'est-ce que tu regardes, Darling Jill? Je voudrais voir de quoi ça a l'air, un albinos. J'en ai encore jamais vu d'albinos. Ben, c'est quelqu'un comme toi ou moi, c'est tout. Et il cause? S'il cause, et il causera jusqu'à plus soif si tu le laisses faire. Oh, je veux le voir tout près. Appelle-le. Laisse-le, je t'en prie, je veux pas qu'on le dérange. Reste pas là à brailler aux corneilles si t'as rien d'autre à faire. Lui, il doit rester à creuser pour moi jusqu'à ce qu'il ait fini. Allez, viens, rentre. Oui, bon, je viens, papa. Et là-bas, l'albinos. Je m'appelle David Aston. Enchanté de te voir, David. Oh, dis donc, c'est vrai ce qu'il raconte en parlant de ta couleur. T'es blanc? Ah, ça, c'est vrai. Ouais. Le blanc, une jolie couleur. Très jolie. Merci, madame. Le premier mot gentil, depuis que votre père est venu me chercher au marais. Et David, dis à présent que j'ai regardé de quoi t'as l'air. Viens, monte jusqu'ici, toi-même, et regarde-moi à ton tour. Hein? Oui, je veux bien. Regarde, qu'est-ce que t'en dis? Vous êtes très belle. Ah, David, pourquoi tu remontes pas le dire ici? Viens. Vous lui faites peur à ce garçon, Miss Darling Jill. Il va vouloir partir. Et j'ai pas envie de le poursuivre avec mon fusil. Non, il partira pas, oncle Félix. Ça, tu peux me faire confiance. Allez, viens. Tu viens? Tu viens, nous? On ira faire un tour en barque, on passera sous le pont. Allez, viens, David. Allez, viens. Oh.
est-ce que je te plais? Oh oui, mademoiselle. Je savais pas qu'il y avait une fille aussi belle que vous dans toute la région. C'est vrai, vous êtes la plus jolie fille que j'ai jamais vue. Votre peau est si douce. Et vous riez comme un ange. Vous sentez bon aussi. Oh, tu sais, j'aime ta façon de causer. Allez, parle-moi encore. Bah, que voulez-vous que je vous dise? Mais dis-moi, c'est drôle, pourquoi t'es tout blanc tout partout? Bah, j'en sais rien. C'est pas ma faute si j'étais comme ça en venant au monde. Ah, rassure-toi, je trouve que t'es beau gars. Ça me plaît que tu sois différent. J'en ai marre, tu sais, de contempler les mêmes binettes toute ma vie. M'embrasser, ça te plairait? Oh, bah oui, si vous le voulez bien. Oh, bah tiens. Ah, je peux pas résister. Et si on se mariait? Ah, David, je n'ai parlé que d'un baiser. Oh, c'est mal ce qu'il a fait, papa, d'avoir ficelé comme un saucisson pour te conduire ici, mais je suis bien contente qu'il ait réussi. Je dois dire que moi aussi. Tu veux encore m'embrasser? Je demande pas mieux. Pourquoi on vous appelle toujours Darling Jill? Oh, parce que je m'appelle Jill. Et quand j'étais petite fille, on m'avait surnommée Darling. Alors on m'appelle Darling Jill. On peut dire que c'est un nom qui vous va joliment bien, Darling Jill. Je connais aucun nom qui vous irait mieux que ça. Darling Jill. Plutôt. Et qu'est-ce qui te prend, Plutôt? Tu t'en vas en abandonnant un bon ragoût sur la table? Je suis inquiet, Tataï. Où est Darling Jill? Elle était là il y a 5 minutes. Elle est partie. Mon albinos est parti aussi. L'oncle Félix aussi. Alors là, c'est à mon tour de m'inquiéter. Mais où elle peut bien être, Tataï? Elle serait pas tombée dans un de ces trous, hein? Non, rassure-toi, on la trouvera. Oh, c'est égal, je m'inquiète. Ils sont partis depuis une demi-heure. Oh, tant de choses peuvent arriver en une demi-heure. Des choses comme quoi? Ben, je sais pas, moi. Des tas de choses. Et il est bien possible qu'ils se soient enfuis dans un autre état pour se marier. Alors, je suis vraiment inquiet, moi, ce coup-ci. Cette gamine est assez folle pour ça. Darling Jill! Darling Jill, rentre à la maison! Le dîner t'attend! Et moi, je t'attends aussi! Plutôt! Tataï! Tataï, au secours! Où es-tu? Dans le fond d'un trou! Oui, mais quel trou? Un caroulement profond! Vous m'avez trouvé, Tataï? Bien sûr, je t'ai trouvé. Allez, monte. Oh. Dépêche-toi. Ah, Tataï, mais pourquoi faire des trous aussi énormes? Darling Jill! Darling Jill! Darling Jill! David! Où es-tu donc? Darling Jill! Darling Jill! Ça y est. J'en suis sûr. Mon albino s'est enfui. Oh, Darling Jill! Le salopard a foutu le camp pour retourner chez lui. Darling Jill! T'en vas pas au marais, je t'en supplie! Darling Jill! J'aurais jamais dû le laisser. Darling Jill! Darling Jill!
Dieu, les petits salauds. Tataï, vous les avez aperçus? Ben, tu sais plutôt, la lune brille pas très fort. J'ai eu beau regarder, j'ai rien vu. Il me semble que les gars pourraient avoir le bon sens de résister quand Tai leur demande de faire des trous comme des gosses. Tais-toi, t'es qu'un sale cossard. T'es qu'un cossard. Allons, il n'y a pas plus d'or ici dans vos terrains qu'il y en a dans mes chaussettes. Soyez raisonnable. Allez à Atlanta ou Augusta ou n'importe où, entrez chez un patron qui vous paiera le samedi soir. Va donc causer à tes bouteilles. Oui, il a raison, on va voir tes bouteilles. Ça suffit, Buck. Toi aussi, Will. Espèce de feignant, retourne d'où tu viens. Repars vite d'où tu viens, espèce de feignant. Oui, je m'en irai, mais quand ça me plaira. Ou bien essayer de me faire partir. Oui, on va te faire partir. Oui, on te fera Où partir. vas-tu t'en expédier ton cadavre? Oui, dis-nous, faudra expédier ton Tu vas cadavre. foutre le camp. Tu vas foutre le camp. Oh, tu vas acheter cette pelle, Buck? Va t'en voir. Pas aussi chaud! Buck! Viens un peu, sale cossard. Oui, vous, les cutéreux, vous vous croyez fort, hein? Donc je te dresse. Je le tiens, saute-lui dessus, Buck. Tape-lui dessus, Buck. Misère de misère, mais qu'est-ce que c'est que cette bagarre? Ça suffit. Vous battez pas, c'est compris? Je vous défends de vous battre sur mes terres. Ça suffit. Eh ben, qu'est-ce que je dis? Oh. Ça suffit. Arrêtez. Levez-vous. Cessez de vous battre. Mais qu'est-ce qui vous prend? Arrêtez, nom d'un chien. Ah, misère de misère, mais qu'est-ce qui vous a pris de vous bagarrer? Il y aura bien assez d'or pour nous tous. Oh, mais on ne se battait pas pour l'or. C'est cette façon qu'il a de se croire supérieur à nous autres. Chaque fois qu'il vient à la ferme, c'est pareil. Il faut que ça se termine en bagarre. C'est malheureux de ne pas pouvoir former une famille unie. C'est pourtant ce que j'ai désiré toute ma vie. Et si je peux pas l'obtenir, je jure que je préfère laisser l'or où il est. Et me remettre à cultiver le coton. Dis à cet énergumène de ne plus faire la cour à ma femme. On se bat pour Griselda? Quoi? On n'a pas parlé d'elle? C'est exact, il a rien dit. Il l'a regardé. Et c'est bien assez. Un regard n'a jamais fait de mal à personne. Cet hypocrite ne songe qu'à faire une saloperie. C'est toi qui le dis, Buck. Griselda, rentre à la maison. Allons, Buck. Tout ça, c'est de l'imagination. Will ne court pas après Griselda. N'est-ce pas, Will? Je sais pas, j'ai pas encore pris ma décision. Je le tuerai, je le tuerai. Tu ne tueras rien ni personne. Ni chez moi, ni nulle part ailleurs. Allez, remonte vite, il faut que tu te calmes. Au fond de ce trou, tu transpires à grosses gouttes. Viens donc te rafraîchir là-haut. Allons, à la maison. Allez, chaud. Allez, Buck. Qu'il foute le camp, père. Oui, père, qu'il foute le camp. Oui, Buck a raison, je retourne chez moi. Tu n'y penses pas, Will. Quand je viens de trouver l'emplacement de l'or et que j'ai besoin d'aide. Mais la maison un jour tombera dans ce trou si vous creusez encore. Il faut que je rentre chez moi et que je fasse remettre l'usine en route. C'est pas à l'usine que tu penses. Non, tu penses à Griselda. Will! Si tu continues comme ça finira mal.
étouffante. Il fait chaud. J'arrive pas à dormir. C'est comme moi. Nous n'avons qu'un moyen. Ne plus nous revoir. Oui, je le crois. Non, je t'en prie, laisse-moi. Si je veux te toucher, Griselda, je veux toucher ta peau. Ça ne te suffira pas, je le sais. Oui, je le sais d'avance. Griselda, reste. David, tu es sûr que l'or est bien à l'endroit que tu nous as montré? Oui. Vous avez vu la baguette vous-même? C'est vrai. Ben. La baguette le sait, puisqu'elle l'a dit. Et puis c'est scientifique. Monsieur Taïtaï, vous devriez refaire du coton. Vous êtes agriculteur. Ah bon, enfin vous étiez. Félix, faut pas m'en vouloir, mais j'y peux rien, je suis désolé. Je dois continuer de creuser. C'est que j'ai la fièvre. Contre cette sorte de fièvre, on peut rien. Mais monsieur Taïtaï, si ça va aussi mal que tout ça, pourquoi allez-vous pas, Augustin, emprunter un peu d'argent à votre fils Jim Leslie? Oh, je voudrais pas lui demander ça. Et pourquoi pas, monsieur Taïtaï? On dit qu'il est riche. J'ai jamais entendu parler d'un marchand de coton qui soit pauvre. Je sais, n'empêche qu'il refuserait de m'aider, Félix. Mon garçon Jim Leslie ne me parlerait même pas dans la rue. Si je lui avoue que j'ai besoin d'argent, il acceptera jamais de me dépanner. Vous êtes son papa, n'est-ce pas, monsieur Taïtaï? Pour ça, oui. Jim Leslie n'est pas tellement méchant. Il n'est pas gentil non plus. Pour nous, c'est pratiquement un étranger. Félix. Oui, monsieur Taïtaï. J'ai une idée magnifique. Je vais aller voir Jim Leslie. C'est mon garçon. C'est un homme riche. Un gros marchand. Je suis sûr qu'un de mes gars laissera jamais un des siens crever de faim. Chaud, prépare la voiture. Nous allons, Augustin. Dépêchez-vous. Qu'est-ce que vous faites? Oh, est-ce que vous vous imaginez que je vais m'en aller d'ici? J'ai jamais connu un pareil bonheur, moi. Allons, David, debout, pars tout de suite. Je suis bien ici, moi je reste.
Ce n'est pas moi qui te parle. C'est tout dit. Allons, déguerpis de chez nous. Retourne dans ton pays. En route pour le marais. Oh! Vous allez pas tirer sur moi? J'ai jamais tué personne, mais ce fusil pourrait le faire. Soyez bon, je veux pas partir. Désolé, mon bonhomme. Faut que tu t'en ailles. C'est le seul moyen pour sauver cette ferme. Faut que tu t'en ailles. C'est bien là chez Jim Leslie. Aussi sûr que Dieu a fait le monde. C'est là. Et ben voilà, on est rentré. Il aura bien du mal à nous jeter dehors avant que je lui ai demandé ce que je veux. As-tu jamais vu quelque part tant de choses si belles, Griselda? Allons, touche à rien, darling Jill. Je regarde, c'est tout. C'est fou ce que tout ça est reluisant. Ça reluit tant qu'on croirait que tout baigne dans l'huile. C'est presque trop astiqué. Ici, on doit essuyer la poussière tous les jours. Fais attention, darling Jill. C'est ce que je fais. Jim Leslie mène une vie de grand seigneur. Et moi, je suis fier de lui, mes enfants. Lui, il a fait son chemin. Oh, c'est doux. Ça glisse. Comme c'est beau. Presque aussi grand qu'une fenêtre. Et presque aussi beau que le grand panneau de Coca-Cola qu'ils ont placé au croisement du pont et de la route. Oh, bon sang. Le temps et la patience qu'il a fallu à celui qui a dessiné ça. Regardez donc ces feuilles sur les arbres. On les croirait vraies. Ce que je comprends pas, c'est pourquoi avoir un tableau alors qu'il suffit de s'offrir un bidon d'essence pour aller dans les bois contempler la vraie nature. Jill, darling Jill, elle en veut, tu posais ça. Oh, ça devait arriver. Et ça vaut peut-être beaucoup plus que ce qu'on veut Allez, emprunter. Vicky, qu'on ramasse les morceaux avant que Jim Leslie ne descende. Hein? Salut, mon fils. Que faites-vous là? Voyons, mon garçon. Alors, ça te fait plaisir qu'on soit là. Alors, pourquoi le cacher? C'est curieux, je n'ai pas entendu sonner à la porte. Moi, je sonne pas quand je rends visite à ma famille. Je rentre directement. Et pourquoi êtes-vous venu? Parce que... c'est important, fiston. De l'argent, je suppose. Je croyais que tu avais de l'or en bas. Tu crois que c'est gentil? Parler ainsi à ton vieux père. On ne me dit pas que tu n'es pas venu ici pour me demander de l'argent. Non, du tout. Ce que je veux, c'est que tu me donnes les moyens de payer le fourrage et les semences pour nous et les métayers. Ainsi, j'aurai le temps de trouver enfin où grand-père a mis son or. Il n'y a pas d'or sur tes terres. Tu sais parfaitement comme moi que tout ça est faux. T'arrêtes pas de creuser depuis combien d'années? Tu creuseras encore des trous le jour de ta mort.
Tiens, voilà quelques billets. Prends-les et rentre à la ferme. Il a dû t'arriver quelque chose, Jim Leslie, quand t'étais tout gosse. T'es tellement différent de tes frères. Dieu sait pourquoi. On croirait que t'as honte de moi. Je vois pas pourquoi. Je suis ton père. Mais tu te conduis un peu comme si tu savais pas qui je suis, ni d'où tu viens. Ça me fait de la peine pour toi, garçon. Jim, t'as épousé une veuve. Non parce que tu l'aimais et qu'il te la fallait. Non parce que tu t'étais fait pincer avec elle par son père. Non, tu t'es marié avec elle pour sa fortune et sa belle maison. Maintenant, il te reste plus que ça. L'argent et une maison. Plein d'objets qui se cassent. Non, garçon. Faut qu'on parte maintenant. Papa, est-ce que tu voudrais boire quelque chose? C'est inutile, fiston. De ce temps-là, un bon fruit, ça ne se refuse pas. Entre à la salle à manger, sers-toi. Un fruit, je dis pas non. Toi aussi, darling Jill. Griselda, vous aussi? C'est là que tu manges quand t'es seul? Oui, papa. C'est ma salle à manger. J'ai une de ces faim. Griselda, si vous passez par ici un de ces jours, venez donc me voir. Voici l'adresse de mon bureau. Il faudra y venir. Jamais je n'irai. Pourquoi donc? Mais ce serait mal, simplement. Eh bien, moi, Griselda, je vous attendrai malgré ça. Un jour, vous viendrez me voir. Non, jamais. Je parie que c'est votre seule paire de chaussures. Si vous venez voir Jim Leslie, il vous en offrira tout un stock. Et si vous ne venez pas me voir, j'irai moi-même vous chercher, vous entendez? J'irai là-bas, dans cette porcherie, et je vous ramènerai ici de force s'il le faut. Allez, ne me dites pas que vous aimez Buck, c'est faux. Assez, Jim Leslie, tâche de laisser Griselda tranquille, je te prie. Griselda, je te fais toutes mes excuses au nom de mon fils. Dans ma famille, on n'est pas toujours très galant avec les femmes. On a un tempérament bouillant. Allez, partons. J'irai là-bas vous chercher un de ces jours, vous entendez, Griselda? Je te remercie pour l'argent, mais ce ne sera qu'un prêt. Tu l'as, père? Il t'en a donné? Il m'en a donné. Regardez-moi ce beau paquet de billets. Père, tu sais pas ce que je serais content d'acheter? Ce que j'aimerais bien, c'est un imperméable. Pourquoi faire? Ben quoi, c'est pratique par temps de pluie. Mais il n'est pas question qu'il pleuve d'ici à un mois. Il y a les trous à creuser. On a trop de mal à creuser sous la flotte. Oui, mais père, justement, ce serait bien utile un imperméable pour creuser sous la pluie. S'il pleut, t'auras qu'à te déshabiller. T'es pas en sucre et à poil, tu risqueras rien. Notre peau, voilà le meilleur imperméable que Dieu ait créé. Allez, en route. Tai, j'ai une soif du tonnerre. Est-ce qu'on pourrait pas s'arrêter et boire une bière? Ah, ce serait manquer de respect pour les billets que Jim Leslie m'a donnés. De les dépenser en se saoulant. Une seule bière, père. Seulement une, père. J'ai jamais été dans un bistrot, c'est pas aujourd'hui que j'irai. Eh ben, attends-nous dans la voiture.
danser avec toi? Allons-nous-en, les enfants. On part. Allez chercher les garçons. Il est temps de rentrer, de quitter cette rue du péché. Oh, si tu allais les voir, papa, tu nous dirais comment elles Allons, sont. Darlene, je te dis d'aller chercher les garçons. Cesse de plaisanter et dépêche-toi d'aller les chercher. Allons, grand-père, au moins fais-moi un verre. Eh ben, grand-père. Ah, je sais ce que t'as, mon mignon, t'es timide, avoue-le. Allons, viens. Allez, vous me foutez la paix. Il y a cette fille de s'en aller. Laissez papa tranquille. Ton père? Vous croyez que c'était quoi? Mais alors, à quoi que tu penses, dites corner comme ça sous mes fenêtres? Mes excuses, madame, mais je voulais appeler ma famille qui est dans ce bistrot. Comment tu m'as fait descendre mes escaliers pour des bigorneaux? Ah, je devrais te tirer les oreilles, espèce de pecno. J'ai encore soif. Je te dis que Maintenant, mes petites filles, allez me sortir les gars de ce café. Et puis moi aussi. Allez. Non, reviens. Allez, viens, je te dis. Oh, mais je t'ai bien dit de ne jamais mélanger la bière et le whisky. Qu'est-ce que je raconte, ça va très bien. Et puis je vois la paix. Ça va très bien. Ah, mais je t'en prie, Griselda, mais laisse-moi tranquille. Qu'est-ce qui est arrivé, chaud? Même pas, voilà. Il a parié avec Will à qui est-ce qui boirait le plus. Et il a perdu. Hey, tu vois ce que l'alcool peut faire d'un homme. Mais moi, je sais plus que de la bière. Tout ça, c'est des boissons du diable. On a chez nous la meilleure eau de tout le pays. La bonne eau de source qui m'a toujours gardé en bonne santé. Alors, on va chercher les deux autres. Et puis, nous repartirons chez Hé, nous. Will! Will Thompson! Hé, Rosamond! Allez, venez! Will! Rosamond, amenez-vous! L'usine remarchera. Je la remettrai en route. Je demande pas grand-chose. Au revoir les lumières. Faire tourner les moteurs. Salut, ma beauté. Minute, je te défends de la toucher, sale Je cosseur! t'embrasserai autant qu'il me plaira. Non, tu ne l'embrasseras pas, ou t'auras affaire à moi! Moucher m'en veut. Non. Je suis désolé d'avoir été obligé de te faire ça, mon gendre. Rosamond, Will et toi, vous allez retourner à Peachtree Valley. J'arrive plus à faire régner l'entente dans ma famille. Ah, t'es donc là, Darling Jill? Mais je vous ai cherché dans toute la ville. L'oncle Félix m'a dit que vous alliez chez Jim Leslie, alors je suis allé le voir et puis il m'a dit d'entrer dans le premier bar que je verrai et que je vous y trouverai en train de boire son fric. Mais je suis contente, Jim Leslie, il m'a dit qu'il voterait pour moi. Oh, seulement petit cochon de lait. Jim Leslie n'est pas électeur dans le canton où tu te présentes aux élections. Oh, sans blague. Plutôt. J'ai jamais été aussi heureux de te voir. Oh, sans blague. Oui, tu apparais juste au bon moment. Quelle chance. Toi et Darling Jill irez raccompagner Rosamond et Will à Peachtree Valley. Oh non, non pas encore. Oh oui, viens avec mon petit chou. Debout, Will. Lève-toi et en route. Taille. Cette nuit, je pousserai le bouton et nous illuminerons le monde entier. Oui, tu as raison. Tout s'arrangera, j'en suis sûre, mon Oh, chéri. tu essaies de me calmer comme un enfant. Tu te trompes, chéri. Je mettrai les Oui, moteurs en marche il et faut rentrer à j'allumerai la le monde maison, entier. Will, il Toi, faut laisse-moi rentrer. tranquille. Je mettrai les moteurs en marche et j'illuminerai tout le monde, Taille. Oui, tout le monde. Père, j'ose pas rentrer à la maison. Will n'est plus lui-même. Je l'ai jamais vu dans cet état. Oh, il va faire une bêtise, c'est sûr. Depuis 6 mois déjà, j'ai pas cessé de vivre dans l'espoir que demain Will changera. Mais moi, j'y arrive plus. Il faut m'aider. C'est dur toute seule. Oh, Griselda, il y a toi qui puisse écouter. Non, Rosamond, tu le sais. Griselda ne peut pas y aller. Père, je t'en prie. Veux-tu demander à Griselda de m'aider? Je souffre pour toi, ma petite fille, mais Griselda est libre de faire ce qui lui plaît. Griselda, ne me le demande pas. Oh, mais je n'ai que toi. Buck déteste Will.
Tu le détestes, dis-moi. Non. Non, tu sais que non. Oui, tu l'aimes. Comme je l'aime. Il n'y a personne que toi qui puisse peut-être le sauver. Aide-moi, Griselda, je t'en supplie. J'irai. Et je resterai jusqu'à ce qu'il ne soit plus ivre. Merci, Griselda. Merci. Heureusement, il dort encore. On est le soir et j'ai perdu encore une journée. J'ai pas récolté une seule voix. J'ai plus qu'à rentrer chez moi. Et puis cette glace, elle sera bientôt trop dure. Je t'en prie, ne t'en va pas tout de suite. Attends que Will se réveille. Il aime tellement les crèmes glacées à la framboise. Il faut que je rentre chez nous. Buck pourrait le prendre mal. Oh, reste un peu. Je ne veux pas rester seule avec lui. En aurais-tu peur? De lui, ton mari? J'ai peur de lui. Il est si bizarre ces temps-ci. T'as attendu que je sois réveillé? Oui. Je mettrai ce soir les moteurs en route. Will, veux-tu manger un peu de glace, chérie? Tu n'as jamais travaillé en usine, plutôt? Non, jamais. Et il faut que je retourne dans mon canton. Il faut que je voie les électeurs, c'est important pour moi, Will. Tu sais ce qui arrive dans un pays quand il n'y a plus du tout de boulot? Non, Will. Ben alors, écoute. As-tu jamais tué un lapin? As-tu été le ramasser? Quand tu soulèves la pauvre bestiole, tu sens son cœur battre comme... Enfin, tu comprends, t'en as tué. Moi, ça m'est arrivé. Je sais ce que c'est. Will, où vas-tu? Remettre les moteurs en route. Oh non! Non, non, non! Empêchez-le, voyons, mais il faut l'en empêcher. Je vous en supplie. Oh non! Oh. Will, où vas-tu? Je vais ouvrir les portes et remettre en route les moteurs. Ne fais pas ça, Will, tu vas t'attirer des ennuis. Je vais rouvrir la boîte, je l'ai promis aux copains. Non, non, n'y va pas. Tu sais que tu es tout seul. Tu te feras tuer. Tu le regretteras? Oui, plus que tu ne crois. Je t'aurais attendu si tu me l'avais demandé. J'aurais accepté de t'attendre toute ma vie. Toute ma vie. Toute ma vie est maintenant là. Ne me retiens pas, Griselda. Je n'en ai pas l'intention, oui. Je n'en ai pas l'intention. Ça fait longtemps que toi et moi, on n'est pas entrés dans une filature.
Aujourd'hui, l'usine est morte, oui. Non, tout ici est comme le jour où je l'ai quitté. Tout pareil. Quel gâchis. Tout ce travail perdu. Griselda, quand les moteurs de la vallée sont en marche, il y a de quoi manger sur chaque table et tout le monde ne pense qu'à plaisanter et à rire. Quand les moteurs se taisent, la vallée est en deuil. Tu comprends ce que je veux dire, Griselda? Tu sais pourquoi je dois remettre les moteurs en route. Je parle de le faire depuis trop longtemps. Quand il s'agit de faire tourner les moteurs, il faut un homme, et non un discoureur. En te regardant, je me sens redevenir un homme. Comment pourrais-je t'aider, oui? Regarde-moi. Continue à me regarder. Non, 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 Vous pourrez oui, entendre non. Rosamonde. Toutes deux nous t'aimons. Alors aide-moi. Si maintenant je flanche, je ne le ferai jamais. Oui, tout ce que tu veux, à condition qu'on sorte ici. Jamais je ne me suis senti aussi près. Non, ne pense plus à tes moteurs. Pense à moi. Rentre à la maison, Griselda. Je ne rentrerai pas sans toi, Will. Will, je t'en prie. Non, Will, Tiens là, empêche-la de me suivre. L'usine, elle est allumée. Rosamonde, la filature marche. Will a remis les moteurs en route. Qu'est-ce que vous faites là? Oh, c'est quoi, Will Thompson? Que fais-tu là, Will? C'est une folie. Alors, attendez, à la porte. Alors, vous touchez, dites-moi dans mon travail. Je fais ma place. Touchez bien. Ma touchez, non? C'est moi qui ai bien. Je suis responsable. Descends-tu, Will. Tu m'entends, Will Thompson? Descends. Oui. Qu'est-ce que j'ai fait? Je l'ai pas fait exprès. Pourquoi? Claude, pourquoi? Mais qu'est-ce qui m'est arrivé? Mais qu'est-ce que j'ai fait? J'ai eu peur de perdre ma place. J'ai besoin de vivre, moi, comprends-tu?
Qui veux-tu qui donne un pauvre vieillard une autre place? Tu comprends? Qui veux-tu qui m'offre du travail? Oh, sacré Will Thompson, pourquoi a-t-il fallu que tu viennes me faire une chose pareille? Pourquoi? Pourquoi? Chaud, si tu préparais de l'eau fraîche pour tout le monde. Rosamond, viens t'asseoir sous le porche. Repose-toi. Dis-moi ce que t'as.
Je veux que tu me dises ce que t'as. Mais je n'ai rien. On dirait à te regarder que tu viens d'enterrer ton mari au lieu de ce cossin. Voyons, Buck. Voyons quoi? Tu ne tiens pas à ce que je parle de ça. Je n'ai absolument rien à te cacher. En tout cas, tu pourrais avoir des égards pour ta sœur. Mais tu t'en fiches de Rosamonde. Pourquoi que tu courais après Steve? Griselda, tu viens faire le dîner? On ne mangera ici que quand elle aura daigné répondre. Je t'ai interrogé, alors réponds. Non, un autre jour. Ce n'est vraiment pas l'heure de te répondre. Il est dommage qu'on ne meure qu'une fois. J'aurais bien aimé abattre encore ce salaud. J'aurais voulu le tuer moi-même. Oh, regarde ce que tu as réussi. Tu devrais avoir honte de toi, Buck. Ta gueule, l'amour. Oh, je sais que tu n'as jamais honte de rien. Vous êtes bien pareils. De belles garces de filles. Donc, quand on n'est pas assez un homme pour retenir sa femme, on devrait avoir honte de l'avouer et on devrait se cacher la figure. Mais de quel droit tu te mêles de mes affaires? Oui, il est mort. Est-ce qu'il n'est pas assez puni? Voilà, tout est encore à refaire. Chaque fois, on est plus loin et plus loin du vrai bonheur que j'avais espéré. Papa. Hé, papa. J'ai apporté l'eau fraîche. Nous devrions tous rester tranquilles et songer qu'il faut vivre. Et comment y réussir? Dieu ne nous a pas mis sur terre pour nous entredéchirer, nous battre. Dire qu'il faut toujours que tu parles de Dieu. Si tu aimes aussi peu ton prochain, tu n'auras bientôt plus que du chagrin au cœur, fiston. J'ai fait tous mes efforts pour conserver une famille bien unie. Si vous cessiez de vous battre et essayiez de plaisanter et de rire de temps en temps... Tu causes comme un vieux fou. C'est peut-être l'impression que ça te fait. Mais si t'as la pensée de Dieu dans ton cœur, tu cesseras de te battre. Dieu, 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 mais qu'est-ce qu'il a fait pour toi? Oh, je suis pas tout à fait de l'avis de Buck, seulement le petit arpent du bon Dieu, il nous a encore rien rapporté. On peut dire que vous comprenez rien. C'est parce que nous rapporte le terrain de Dieu qui compte. C'est le fait que si je marche dessus, si je reste dessus, je sens bien que Dieu est là. Qu'est-ce que tout ça a à voir avec moi et Griselda? Vous tous, les jeunes, vous pensez qu'à ce que vous pouvez voir et toucher. Vivre, c'est pas ça. C'est tout ce qu'on ressent en soi. Et qui donne à la vie sa valeur. Si tu pensais plus à ce que Griselda peut avoir en elle, t'aurais personne à craindre. C'est là que je voulais en venir au moment où tu es monté sur tes grands chevaux. Qu'est-ce qui s'est passé entre vous deux le jour de sa mort? Alors explique-moi en quoi ça t'avancera qu'elle le dise. Je veux l'entendre de sa bouche, j'en ai bien le droit. Je n'ai pas peur de lui dire, père. Lui dis rien, ma chérie. Te mêle pas de ça. Écoute-moi. Si j'étais toi, ce soir, en me couchant, je me mettrais à genoux dans le noir et j'essaierais de causer au bon Dieu. Il te dirait des choses que personne te dirait. Et peut-être bien qu'il te dirait comment être avec Griselda. Il te le dirait si tu te donnais enfin le mal de l'écouter. Et vois-tu, s'il y a une chose au monde qu'il adore, le bon Dieu, c'est qu'un homme et une femme soient amoureux l'un de l'autre. Et le pardon fait partie de l'amour. Lorsqu'il voit ça, alors il comprend que le monde tourne tout seul dans l'huile. Buck s'améliorera en prenant de l'argent, j'en suis sûr. Essaie d'être un peu patiente avec ton mari et puis ça s'arrangera. Il y a des hommes qui mettent bien toute la vie avant de profiter des leçons et Buck est bien jeune encore. Je me demande s'il y arrivera jamais, lui. J'en connais déjà assez. Je suis bien aussi fort qu'était Will et bien aussi grand que lui. Et je leur ai battu les mains nues, même le ventre vide. C'est pas sa force qui en faisait un homme différent, Buck. C'était plutôt sa façon de penser les choses. Mais il avait du cœur, lui. Toi, tu ne sens rien. Tu essaies de m'endormir avec des discours. Je veux savoir ce que Will et toi vous avez fait derrière mon dos. Plutôt, tu y étais. Dis-moi ce qui s'est passé. Oh, si peu. Ben oui, mais qu'appelles-tu si peu? Mais quand je dis si peu, ça signifie ce que je dis, peu, quoi. Tu étais sourd, aveugle et muet peut-être le jour où vous étiez à Peachtree Valley. Écoute, Buck, j'ai passé toute cette journée-là chez Will, hein. Et j'ai rien vu de plus que des gens qui ont bu de la citronnade et mangé des glaces. Et quand la sirène a mugi, tous on a su que Will était mort. C'est la vérité.
Alors c'est réglé. Allons manger un peu de soupe. Tu viens, Rosamonde? Après, nous irons tous dormir et demain, tout aura l'air très différent. Eh bien, moi, je vais retourner à Augusta. Je peux vous emmener, Griselda. J'ai une grande maison. J'ai de la place pour toi aussi, Rosamonde. Écoute, fiston, si tu veux, tu peux rester pour souper, mais si t'es trop pressé de rentrer dans ta maison à Augusta, retourne-y. Ne tente pas les petites, elles resteront ici. On dirait que chacun d'entre vous a appris sa leçon par cœur. Tout ce que t'as récolté sur cette terre, c'est des montagnes de glaise et plein de trous. Bientôt, je trouverai de l'or aussi, je le sais. Depuis des années, tu répètes la même chose. L'âge ne t'a pas apporté de bon sens. J'ai un sens auquel tu ne comprends rien. Je hais l'aspect de cette maison. Je le hais depuis le jour où je suis venu au monde. Si tu veux venir chez moi, à Augusta, Griselda, tu auras de belles robes neuves, une voiture neuve et beaucoup d'argent. Allez, rentrons, Griselda. Tu veux venir habiter avec moi, Griselda? Je t'interdis de la toucher. Je te tuerai comme j'aurais voulu tuer Will Thompson. Papa! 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 Lève-toi, papa! Lève-toi, papa! Papa, oh papa, j'ai l'impression que le monde s'écroule sur moi. J'ai l'impression que le sol a tremblé sous moi et ma terre s'est ouverte sous mes pieds. J'ai l'impression que je me noie et que rien ne peut me sauver. Non, papa, non. Dis pas ça, papa. C'est ma faute. J'ai creusé pour l'or. Je ne suis pas occupé de mes fils. Non, c'est faux. En devenant des amis, nos pensées qu'elles s'entretiennent. Lève-toi, papa. Oh, Dieu. Je t'en prie. Dieu, donnez-moi la force. Je t'en supplie, papa. Lâche mon bras. Je ne veux pas d'une femme qui ne soit pas toute à moi. Pars avec Jim Leslie si tu le veux. Je ne suis que celui qui se trouvait là par hasard le jour où tu as voulu te marier. Allons, va-t'en. Rentre dans ta voiture, Jim Leslie. Rentre chez toi à Augusta, voilà ta place. Et ne remets jamais les pieds sur cette terre. Et qu'importe que tu sois mon fils. Viens, chaud. Toi aussi, Rosamonde. Darling Jill, Muto, Griselda. Maintenant, on rentre. Il faut souper et bien dormir. Peut se faire que demain soit une belle journée. Alors. Seigneur,
Donnez-moi la force. Donnez-moi la force d'étendre mes bras jusqu'au bout de mes champs. De combler tous ces trous. De rendre au sol sa richesse. Vous avez épargné mes fils. Je ne creuserai plus jamais de trous. Sauf pour semer des grains et pour récolter. Et le petit cochon de lait va faire de toi sa petite femme. Tu sais bien semer, Joe. Oui, j'aime ça. Moi aussi, j'ai soif. Elle est bien fraîche. Je t'ai préparé un bon repas. Merci, ma chérie. Now I told you about God's little acre. Very well, very well. Now I told you about God's little acre. Very well.